Obwe hari kubura yebiro bice abamahe kujaguza ekiro kya taresite kitwire nikitebeekanisibwa amahenzarwa za mituma bimukiremu bakora orutindo rutwire ruberire kiziba abantu abamutara hamwe na kabira. Ejo wikejo amahe nigagaruka mu bantu bona ba Uganda kubasima aha ga support eyimwa bahire kuba ebo kurwana kurugomurtaro aha kuba kubabire batine man gabantu baburisho bawana yinchi bakaba batakuza kurugamo mu kishaka ncendogera ko washakira abantu ka UPDF o sento batfire kugaromba bantu muri imwe nkani mbasa ko twaro mukangure ho kibanza heke moyachi ikibanza uko no renda ubwo n'ubushumo butakombeka ki butakombeka Uganda orutindoro barsupervisingire kandi barukorese sente zitari nyingi babene bareta miliyoni 9 orutindoro burakorwa konka habwa mazima gamahe barsupervisingire orugutoru na community namani gitu tuyamwe orutindo orukugita amagomborero abiri. Orutindo oruparukozi 60 miliyoni 16 bitabebembezi ba mituma orekirengo kwabira ari engineer wa district ezo abire naija kuba nabanjura miliyoni 6 UPDF kaye base koresa miliyoni zibara tugambire zikakora orutindo ruti ahabwe kandi tontisha kuzakoresa miliyoni 8 zikamura kureba uko murumu etinyera kusaba mayiceya uriyaha twe twagarukira mu ntebe JB o district engineer ntuza kuhindura inko dukaba sample ninga pilot obutindo bundo bukuzakora kushana kobu ogeze okurango wakosa sente nka ezo bakosa abantu otere etukweta gwanga muje ninga sagaragara midde owitu ko tukora notera kagoma otere nduru mwije twino buzu yoreta kakasenta kake aba bantu bindi baza kubikora. Ekiro kya tarehe 6 eco mwaka ogune kija kujaguriza bw'umura kabare ahabebembezi ba district ya Mituma basimire amahiga UPDF abo buhwezi bwa sente ezikozero rutindoro amakuru agagasha kwa Ben Muhozi.